Dduw grasol, tir dath fendith i'r cyfarfod hwn oedd bobl, ddaeth ynghyd yma heddiw. Siarad a'n calonnen yr emynau a ganwn, y gweddiau a gyflwynir, a'r darllen a deallt air. Mwyn I ni fynd i'r byd wedi'n hadnewyddu, a thrwy ein byw ddwy'n goleuni I eraill. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I chi i'r oedfa ddigidol. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto'r wythnos hon. Diolch I chi am ymuno ni. Fe fydd yr oedfa hon yn oedfa gymyn. Dwi ddim wedi darlledu oedfa gymyn ers llawer dydd, ond mae yna ddau o bobl wedi bod yn holi a fydde hynny'n bosib. Felly, ymraint I yw ymateb i'ch cais chi, a diolch I chi am eich diddordeb. Gobeithio gewch chi fendith felly o addoli a chymuno gyda ni'r bore yma. Os ych chi'n ymuno yn y cymundeb, gai ofyn yn garedig I chi baratoi darn o fara a gwydred o ddiod, ac fe fydd yna gyfle I chi wneud hynny nawr wrth I ni fwynhau ein hemyn cyntaf. Croeso cynnes I chi gyd. Oedfa gymyn yw'r oedfa hon, ac nid oedfa a chymyn ar ei diwedd. Mae'n oedfa gymyn o'i dechrau i'w diwedd. Ac felly fe hoffwn I ddarllen geiriau sefydlu swper yr arglwydd yn yr rhan hon o'r oedfa. Wy'n darllen o'r unfed bennod ar 10 o'r llythyr cynta at y Corinthied, a'r apostol Paul, awdur y llythyr, sy'n siarad fan hyn. Oherwydd fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd, hyn hefyd a draddodais I chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn bob tro rofwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw.
Wrth eistedd o amgylch y bwrdd yn bita'r swper ora gyda'i ddisgyblion y noson cyn iddo gael ei groesoelio, fe ddywedodd Iesu, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Rhai blynyddoedd yn ôl fe ysgrifennodd un gŵr lythyr i gylchgrawn wythnosol, ac yn ei lythyr fe ddwedodd nad oedd e'n medru cofio fawr ddim o'r pregethau yr oedd e wedi eistedd a gwrando arnyn nhw'n y caper ar hyd y blynyddoedd. Ac oherwydd hyn oedd y gŵr hwn yn cwestiynu a oedd pregethu a phregethau mor bwysig mewn gwirionedd ar hyn yr oedd y pregethwr yn dweud i bod nhw. Fe ddwedodd y gŵr i fod e'n mynychu gwasanaethau mewn caper ers 10 mlynedd ar hugain, ac wedi eistedd a gwrando at yn agos i 2,000 o bregethau, ac mawr syndod iddo fe, o'r braidd oedd yn medru cofio'r un ohonyn nhw. Fe ddenodd i lythyr gryn ymateb, ac fe gafodd yr ymatebion i gyhoeddi yn y cylchgrawn. Ac fe ath un llythyr at galon y mater, ac at galon y broblem sydd gan wrandawyr pregethau. Fe ddywedwyd gan awdur y llythyr hwn fel hyn. Wi wedi bod yn briod am 10 mlynedd ar hugain. Yn ystod y cyfnod hwnnw, wedi bita 32,850 o brydiau bwyd, am gwraig wedi paratoi'r rhan fwyaf ohonyn nhw. Dydw i ddim yn cofio cynnwys pob pryd fwyd, ond wy'n gwybod fy mod i wedi derbyn maith oddi wrth bob un ohonynt. Yn wir, hebddynt, fydden ni wedi llwgu i farwolaeth sbel yn ôl. Ac mae hyn yr un mor wir am bregethau. Wythnos ar wythnos, mae yna filoedd o bregethau yn cael eu pregethu mewn capeli ac eglwysi ar hyd a lled y byd Cristnogol. Rhai ohonyn nhw'n hir, rhai'n fyr, rhai'n drwm, rhai'n ysgafn, rhai yn llawn cyffro, a'r rhai siŵr o fod yn ddigon boring. Ac na fyddwn ni'n ei cofio eto, fe gewn ni faith wrth wrando o wythnos i wythnos. Sma Duw yn bennod ddim yn gadael neges yr efengil i allu'r pregethwr yn unig. Mae Duw yn gwneud yn siŵr, nad oes neb ohonyn ni yn ddigon da, nac yn ddigon galluog i bregethu air. Mae Duw yn gwneud yn siŵr na fydd ei neges yn cael ei cholli. Y noson cyn ei farwolaeth, fe rhoddodd Iesu'r sacrament hwn i ni, swper yr arglwydd. Mae'r wledd ma'n cael ei adnabod wrth nifer o enwau eraill, cofiwch, y cymundeb, Iwcharist ymhlith nifer o enwau. Ac wrth sgrifennu am y pryd bwyd hwn, fe ddywedodd apostol Paul amdano. Bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. I'w chlaw a thu hwnt i bob pregeth o'n pilpidau. Mae yna bregeth wrth y bwrdd. Mae yna bregeth yn y swper hwn. Ac mwyn ein helpu ni gofio'r bregeth, mae gyda ni'r elfennau naturiol hyn, y bara a'r gwyn, yn arwyddion i'n cynorthwyo ni i gofio'r bregeth. Pregeth y swper. A mae yna 2 neges ym mhregeth y swper. Yn gyntaf, ym mhregeth y swper, mae yna sôn am berson. Am berson. Person sydd yng nghanol ein ffydd ni. A Iesu yw'r person hwnnw. Crist yw Cristnogaeth. Nid llyfr, na dogfen, na dogma, na chyfres o gredo yw Cristnogaeth, ond Crist, y person. Crist yw Cristnogaeth. Wrth i ni barhau i fyw mewn cymundeb â Christ, fe fyddwn ni gobeithio yn tyfu fod yn debyg iddo fe. Wrth fyw yng nghwmni rhywun drwy'r amser, mae'n naturiol bod y 2 berson yn rhannu syniadau. Ac mae yna bethau cyffredin yn tyfu rhyngddyn nhw. Tast cyffredin, teimladau cyffredin. A mae Paul yn dweud hyn yn gwbl glir yn rhan o'i lythyr at y Corinthied gyda'r geiriau hyn, yr ydyn ni gyd heb orchydd ar ein hwyneb, yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd, ond yn cael ein trawsffurfio o ogoniant i ogoniant. Hynny yw, wrth edrych ar Iesu, mae'n cymeriad ni'n cael ei draws newid yn adlewyrchiad i gymeriad ef. A phob tro ni'n dod i'r cwrdd, pob tro ni'n derbyn y bara a'r gwyn mewn oedfa fel hon,
I ni cyhoeddi marwolaeth y person yr ydy ni wedi'n creu fod yn debyg iddo, a'r person yr ydy ni'n adlewyrchiad ohono. Yn ei lythyr at yr eglwys yn Rhufain, medde Paul, gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio deioni gyda'r rhai sy'n ei garu, yr rhai sydd wedi galw yn o'r i furiad. Yr bwriad hwnnw? Beth oedd bwriad Duw wrth alw i bobl? Wel, mae'n mynd mlaen i ddweud, ei creu i fod yn unffurf ac yn unwedd a'i fab. Bod fel Iesu, y person mwyaf mawr erioed a glywyd sôn, y Crist sy'n rhoi ei berson i Gristnogaeth. Dyna'r neges gynta sydd ym mhregeth y swper. Yn ail, ym mhregeth y swper, mae yna sôn am ddioddefaint. Mae'n air yn Saesneg passion. Sgyda ni ddim gair cyffeli yn yr iaith Gymraeg i fynegu'r ystyr yn iawn. Mae'n ymdeimlo dwfn iawn, a phan mae'r gair yn cael ei ddefnyddio am Iesu, mae'n cyfeirio at ddioddefaint Crist. Fe glywsoch chi oll am yr Passion Play yn Oberammergau, felly mae'r rhai ohonoch chi wedi bod i weld yr ddrama honno. Ac yn y ffilm The Passion of Christ hefyd gyda Mel Gibson. A fe gofiwch chi fod Michael Sheen wedi dychwelu ydi bod Talbot un Pasg rhai blynedd ôl i ail-actio'r Passion Christ yn y dref. Ac mae pregeth y swper ac iddi neges o ddioddefaint, mae'n cyfeirio'n meddyliau a'n calonau tuag at ardd Gesemane, a tuag at Golgotha a Bryn Calfaria. Mae'r neges sydd yn y bara'r gwyn hwn yn cael ei bregethu dro ar ôl tro mwyn dweud wrthon ni dro ar ôl tro am ddioddefaint Crist ac am gariad Duw tuag atom. Pa byddwn ni'n derbyn y darn bara yn ei llaw y bore yma, gadewch i ni feddwl bod y bara wedi wneud o wenydd, gronynau bach o wenydd. Mae'r gwenydd hwnnw wedi gorfod byw drwy stormydd gaeaf yn diwe. Mae'r gwenydd hwnnw wedi cael ei osod yn dan bwysau trwm yr olwynion wrth fe gael ei falu. Mae'r gwenydd wedi gorfod mynd trwy res mawr y ffwrn cyn iddo droi'n fara. Ac wrth i ni dderbyn y gwyn, gadewch i ni feddwl, mae'r gwyn wedi cael ei wneud mas o lot o wrawnwyn. A'r gwrawnwyn hynny wedi dioddef hefyd drwy gael ei gwasgu'n ddidrigaredd mwyn i troi nhw'n wyn. Mae'r bara a mae'r gwyn wedi iddyn nhw brofi'r fath lyfnder bellach yn y swper hwn, yn arwyddion o ddioddefaint pellach, dioddefaint mab Duw. Y diweddar archesgo William Temple ddywedodd, mae dynion medde fe'n dweud ni all fod y fath berson a Duw cariad, oherwydd pe bain fe fyddai'n edrych ar y byd ac yn torri galon. Ond, medde William Temple, mae'r eglwys yn pwyntio tuag at y groes ac yn dweud mae galon wedi thorri. Mae dynion yn dweud, os mae Duw greodd y byd, fe ddylai fod yn gyfrifol am y byd, ac fe ddylai gario gofid y byd. Ond, medde William Temple, mae'r eglwys yn pwyntio tuag at y groes ac yn dweud, mae Duw yn cario holl ofid y byd. Bob tro byddwn ni, chi a fi, yn derbyn y bara'r gwyn i ni'n datgan o'r newydd, bod yr un a welodd wyneb Duw wedi dioddau droson ni. Dyna beth yw pris cariad. Ac un peth bach arall yn olaf, ym mhregeth y swper mae yna sôn am y ddewid hefyd. Am y ddewid. Nawr, mae bob cymyn yn broffwydol. Nid yn unig mae yn cofio ac yn coffau'r hyn a ddigwyddodd 2000 a mwy o flynyddoedd yn ôl, ond mae yn edrych mlaen i'r dyfodol hefyd. Nid coffad o farwolaeth ac o abedd Crist yn unig yw'r groes, mae'r groes yn rhywbeth sydd fod i'n ysbrydoli ni i weithio ac i baratoi ar gyferfori hefyd. Nid Duw ddoi yw'n Duw ni. Iddo fe dorri mewn i hanes yn ei fab Iesu, nid Duw hanes yw e. Duw heddi yw'n Duw ni. Duw yfori. Ac mae'r cymyn yn broffwydol.
yn cyfle i addewi Duw i fod gyda'i bobl hydfydd, yn arwydd o gariad Duw tuag ato ni hydfydd, ac yn addewid bod mwy i ddod eto. Iesu, nid oes terfyn arnat, meddai Pantycelyn. Yr un ydyw ddoi heddi ac yn dragywydd. Ac i fod yn duedd yn ni anghofio bod i'r groes neges sy'n ymwneud â'r dyfodol. Mae Duw drwy'r cymyn yn gwneud yn siŵr na fyddwn ni yn anghofio. Oherwydd fydd erbyniau sy gan yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi, meddai Paul. Derbyn a phasio ymlaen. Derbyn a throsglwyddo ymlaen, ac ymlaen, ac ymlaen. Oherwydd addewi Duw i fod gyda ni a'n plant, a phlant ein plant. Mae pregeth y swper yn bregeth sy'n cael ei hailadrodd dro ar ôl tro, rwy'n gwneud yn hollol siŵr na fyddwn ni fyth yn anghofio'r neges. Ei neges, person Iesu Grist, am ddioddefaint Mam Duw, ac am ei addewid i fod gyda ni dros byth. Amen. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dy dangau loes, pryd hyn rwyfan di brisio'r byd, a'r holl o gonian sy'n ddwy gyd. Na dim ymddiried tra bwyf byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ei di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Lle'r ydwydd ar brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r gwrdd giliedig llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen dan goron ddran. Berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôl, ac wrth fyfyrio a dy waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed.
Ac wrth i ni nesau at fwrdd yr arglwydd, mae yna groeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwyn hwn. I ni'n dod at y bwrdd nid am ein bod ni'n gryf, ond am ein bod ni'n wan. I ni'n dod at y bwrdd nid oherwydd ein bod ni'n caru'r arglwydd ddigon, ond am ein bod ni'n dymuno i garu fe'n fwy. I ni'n dod am iddo farw droson ni, I ni dod i ymgymryd o ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Croeso at fwrdd yr arglwydd. A gawn ni weddio gyda'n gilydd. Cydweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, edrych arno ni nawr y Dduw wrth i ni agosau ata ti. I ni diolch i ti arglwydd am yr oedfa hon, ac am gyfle i gael ein hatgoffa unwaith yn rhagor am aberth y fab Iesu droson ni ar Galfaria. Cyfle arall drwy'r bara a'r gwyn hwn i gofio pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Ac i ni yn diolch i ti am yr elfennau naturiol hyn, y bara a'r gwyn sydd i'n ffydd ni, yn yr wyddion gweladwy o gorff Iesu a ddryllwyd drosom ar y groes, ac o waed Iesu ar hedodd yr ein mwyn. Diolch arglwydd nawr dyd y fwrdd i byth yn wag, bod y blant wedi cyfranogi ohono ar hyd yr oesoedd. Diolch bod yma ddigon ar gyfer ein heisio ni gyd, nerth a diddanwch, gobaith a maddeiant. Bendithiod ar nefol y wledd hon yn awr. Fe gofiwn ni yn ein gweddi, ger y bwrdd hwn, am ein byd heddi, ac am bawb sydd yn dioddef yn ein byd ni. Gan gofio'n arbennig am y sefyllfa mas yn Gaza. Wrth i ni weddio arglwydd am heddwch yn ein byd ni yn enw Iesu, tywysog tangnefedd. I ni gweddio dros bawb o dad sydd yn gwynebu'r diwrnod hwn, yn ddigalon ac yn ddiobaith. Y ffaw sydd yn ofni gweld y nos yn dod, ac yn ofni gweld y dydd yn gwawrio. Bendithia o dad nefol, dy blant ym mhob man. Tywela arglwydd ein meddyliau ni yn awr, a helpa ni ganolbwyntio ar y bara a'r gwyn hwn. Sancteiddio ar hyn a wnawn ni yn awr, yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddia'r denw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef a gymrodd fara. Ac wedi diolch i Dduw amdano fe torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch a gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd, fe gymerodd gwpan ar ôl swper. Gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Yfwn bawb o hwn. Oherwydd bod tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio threithi glod? Dyma gariad, na dan angof, tra fod nefoedd wen yn bod. Gogoniant yw enw. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi oll. Amen.